Lixesha elinzima kubathengisi basezitalatweni zaseLusikisiki kwiphondo laseMpuma Koloni, nanjengoko ixesha lokumiswa ngxi kwentshukumo lingena kwiveki yokuqala kwezo zintathu ezibekiweyo. Baxhomekeke kwimali abayifumana usuku nosuku kondla iintsapho zabo. Ukuvalwa mba kweentshukumo kweli lizwe kwenza ubomi kube nzima kakhulu kwabo bazenzela inzuzo yokuba balale betyile usuku nosuku. Kungoku nje ithemba labo balibeka kurhulumente. Thina njengabantu abathengisayo besinabantwana abasezikolweni ababuyileyo, and ebesiye abantwana siqonda uba noba ukutya akukho, siyayazi uba kuyatyiwa esikolweni. So ngoku xa bebuyile bonke, sihleli sonke, and ke ngoku uzophinde kuthiwe makuvalwe, asisazi ke ngoku ukuthi sizobondla kanjani. Isibonelelo sethu esisicelayo kumongameli kuba makasibonelele ngento ezawutyiwa kule 21 days athi mayivalelwe. Iqondo labathengi lehle ngamandla kusuka oko kwaqaliswa kuvalwa mba kweentshukumo. Abarhwebi bakholelwa ekubeni mabancediswe ngurhulumente. Ezi ntsuku zingaka sizotya ntoni neefemeli zethu? Urhulumente makathethe ngathi, kuba siyamxhasa ngamaxesha onke, xa kuvotwa siyavotwa. Ngoku umongameli akasibalanga thina zihawkers. Kwabo baphila ngokuvuselela izinto ezindala baziphilise ngazo, bathi ukuhlala ekhaya kunzima kubo. Ndinabantwana bayi-20 endlini, ndizodlala nxa ndithi imali ingaqokeleli, ndihlale ekhaya. Ndicela ukubuza ke, andirholi, xa ndingesedolophini ndizodla ntoni? Makandiqoqa amakhadibhodi ndiwathengise, xa ndingathengisanga ndizichola mali. Ndicela ukubuza kuwe rhulumente uba ndizodla ntoni okanye ndizondinika imali na? Isebe lezophuhliso lentlalo lithi lizoqalisa inkqubo zokuncedisa abantu abasweleyo. Isebe lezophuhliso loluntu nehlakani lalo uSASSA bamemelela abantu ukuthi babhalise amagama abo kooceba. Kuzawubakho iprocess elandelwayo yokufuna ukuthi siwalungise okanye sinike abonye abantu kufuneka beyifumene le nkxaso. Le nkxaso ye-social relief of distress yeyabona bantu kubonakala ukuba abanakuyifumana, loo nto leyo ingabangela intlekele. Abantu abaninzi abangaphangeliyo bengamkeli nezibonelo zarhulumente ngoku baxhomekeke ebamelwaneni khona kuze balale betyile. Ndinkululeko Nyembezi, eMpuma Koloni.